tini kiɛ naŋ diɔk di kɔn. Ba ji̱ näc ram ɔ guɛy kɛ ji̱ kɛn ba ji̱ guiy kɛn ciɛ ca ji̱ nɛn ɛ kɛn. Ci niac ɛ yɔm mi wa go̱r kɛn ɛ wä ba ŋa̱c ɛ ɣöö ŋum lotdi ciɛ ŋum lɛ rɔɔdɛ bikɛ nyuur ba rɔ thiec. Lɔw ca rɔɔdiɛn thiec ka thiec kɛ rɔɔdiɛn. Canɛ jɛ nɛn cia jɛ nɛn kä kua̱r tɔt kɔn dɔ̱ŋ cia nɛn ti ci ruac nɛy ti kɔn ruac kɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Kä kɛn diaal ɛmɔ ni bun namnikiɛn dämɛ wä ni ciɛn da̱k ka ruac nä kä ɣöö nɛnɛ ma lɛ rɔɔdɛ kä nyirɔlɔ ɛ lɛ ŋu. Kä ŋu a tuɔɔk cie nyar kuay. Ku question diɛn kiɛ agenda diɛn kɛn ŋu a tuɔɔk cie nyar kuay. Min go̱o̱rä bä lar yɛ ka duɔli kä Lɔw. A ɣöö mi nan ca lɛl kä nyirɔl ɛ lɛ ŋu. Tɛkɛ message ni dɔ̱ŋ bia nɛn bä ti kua rɔ̱diɛn circulate kä media. A wä ca lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kumɛ ni mɛ te rɛydan ɛ mi la kumɛ Kiɛɛr ci nɛ yɛ go̱o̱r rɛy dhuaar. Lakin thilɛ ŋa̱t detail ti dɔ̱ŋ bä kam yɛ thi̱n. Bä dee ni ɣöö bä jiöni yɛ kɛ nhiam mi ni ɣöö Lɔw ka duɔli kä kɛ kärɔɔdiɛn thiec kärɔɔdiɛn kɛ mɛ ca nööŋ Bol Makuei kɛn Patuɔt ka nuŋ jiääk kɛ wäl nyääkɛ. Mɛ ya Gabal ca nɛy ti ŋuan mi gɔaa lɔŋ David John. Mɛ ca ciɛ läŋ ti tɔt ca kɛ lɔ wä yiëëth kɛ ca ɣɔ̱kiɛn lɛ pɛy. Tëëkɛ mi kän kɔn a ŋa̱c ca ɣɔ̱kiɛn wä pɛy ɛ kɛn. Lɔw ɛ duɔl lɔ thiec kɛ rɔɔdiɛn yɛn ɛ diaal ti tɛm kän yɛn ŋa̱c pɛy yɛ liŋ yɛn ɛ ya pɛy ɣɔ̱k ɛ tɛm mani a näthin. Tɛ gat mi a gat da̱rɛ tɛ gat ya näthin. Tɛ di̱t ya näthin. Tɔrɔ kɛn yɛn kɛ jɛ kä social media. Ka̱n kä nyuɔth kɔn kä thil nɛy ti ŋuan cɛ nɛn ti ruac thi̱n kɛ ɣöö kän kɔn jɛ malum nɔn, malum nɔn wa cɛ jɛ. A jɛn ku yɛn ɛ nɛn ku Lɔw rɔ̱diɛn thiec kɛ jɛ mɔ nyuur kɛ ni kä east a wä ni kä west ni kä Wuror thɔŋ mi. Lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ba luɔt ɛ ba dhil go̱o̱r ɛ kɛn ɛn ɣöö min näk Lɔw ɛ lɛ ŋu. Kä min pɛy ɣɔk Lɔw kä kärɔɔdiɛn ɛ lɛ ŋu mi kän mɛ tuɔɔk ni kä la jaŋ ni kɛn ɛ thuɔni. Ɛ banɛ kä do̱r ɛmɛ te nɛy thi̱n kɔn nɛy ruac ti. Kän ɛmɛ tuɔɔk ɣöö bikɛ yiëth a yiëth kɛ tɛ̈rikiɛn ti di̱t. Kän ɛmɛ tuɔɔk ɣöö bi dɛl ran biɛ wä gɔn. Kiɛ bi bel ran biɛ wä naŋ kän ɛmɛ tuɔɔk kä kɛn Lɔw la nyieeny kɛ kam nikiɛn kärɔ̱. Ca rɔ̱diɛn thiec ɣöö min pɛy ɣɔk kä lam ken ɛ lɛ ŋu. Min bapɛ kam yɛ jiöni yɛ ɣöö nɛnɛ liɛpni amäth kɛ kɔr ni ni. Banɛ mi nanɛ ca dul a Lɔw. Banɛ jɛ liɛm cia jɛ nɛn ca gɔr mi nanɛ puɔl bi cɛ gɔ̱a̱r tɛ buam tɔm mi ca gɔ̱r thi̱n. Lakin thilɛ ŋä ca bi la̱t yɛ in detail. Kɔn ɛmɛ social media. Lakin mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ banɛ nɛn kä kɛ mi nan mi thuɔ̱ɔ̱ kä banɛ jɛ cu nɛn kä kɛ mi nan ca liɛŋ ca lat ɛ kɛn. Kä mi tɛkɛ gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ba gɔ̱a̱ŋ thi̱n ɛ kɛn kä banɛ cu nɛn kä kɛ wä ba gɔ̱a̱ŋ wi̱ni. Ani wä bä jiöni yɛ kä social media wä Lɔw ci kɛ gaak kɛ ko̱r na ya tɛɛr ɛ Patuɔt kɔaŋ nuŋ jiääk rɛy dhuaar kä Nyirol County. Tëë diaal ɛ kɔn ɛ ba wä lat Bol Makuei cäŋ ɛ te nɛn yɛn ɛ kä social media kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni kɛn diaal. Kɛ ka̱a̱cni kɛn diaal. Mi mɔwä jɛ wä nɛnɛ dhɔrɛ jɛ ni kuäär gan bal mi raan Nyirol mi gɔaa mi dee nɛɛkɛ rulɛ nɛɛkɛ. Tɛ kuäär mi ko̱r mi kamɛ kä cap kä bä kä ko̱r. Kä tɛ kuäär mi ci dee cɛ ɣɔ̱ŋ mi wä pɛy. Kɛ ɣɔ̱k cap ti kɔn kɛ cap kɛ ɣɔ̱k ti kɔn kuak lɛ piny ŋun ni ɛn Lɔw mi yiëë wä ni mi yiëë nyieny kɛ nak duk. Thilɛ ɣɔ̱k ca ɣɔ̱k ja̱a̱n dee kɔn dee duk ka̱n kɛ naŋ kɛ. I̱ tekɛ pac jiök. Cäŋ ni yaŋ ka̱n naŋ tekɛ thi̱n ka päl ɛ rip ɛ wan. Kä te rɛy riɛn kɛ cap nɛy tëë kɔn. Kä wä go̱rkɛ jɛ wä ba tɛɛr la ko̱r kumɛ Bol Makuei mi lot jɛ. Ɛ jɛ ni ɛ kuäär kä Nyirol mi dee cap Nyirol kɔn dee kä lot. Ɛŋu pɛy ɣɔk kä ŋun ɛ gaat kɛn män thi̱n ɔ kɛn di̱t. Mëë ca lat ɛ ja̱a̱ŋ wal mëë jɛn cɛ nyɔk kɛ lɛn ca fly again. Ɛŋu mi la thuɔ̱k thi̱n ɛn mɔ. Mëë loni ɣöö mi naan lat kɛ wur mi la cɔal i̱ Bol Makuei kä yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ kac. Kä mi naan nɔŋ mi naan bä la̱r yɛ bä mi naan ca lat bɛ yɛ Lɔw bä mi ca lat kɛ Bol Makuei kä social media ɛ kac. Ram mi bi Bol Makuei support a ram mi la raan kumɛ kɛ kɛ kɛɛl. Mi nhɔk mi naan lat kɛ ɣöö nɛnɛ gaat Lɔɔkä ti kɔn kiɛ gaat gan bal yɛn kɔn a kɛn a kɛn. Jɛ ram mi bi Bol Makuei ruacdan ɛ bɛ liŋ bɛ wee i̱ thuɔ̱k. Lakin kä kɔn i̱ kɔn ŋäcnɛ ɛ wee ciɛ thuɔ̱k. Ɛ kac ruacdan ɛ latdɛ. Ɛn ɛ ɣöö mi naan ɛ bä wä lar jɛ mɛn. Ji̱n Patuɔt kɔn nuŋ jiääk yɛn ɛ wur yɔal i̱, yɛn wur yɔal i̱ Bol Makuei. Min bi tuɔɔk. Bɛ tek mi bɛ bi yiëëdun bathin. Mɛ mɔ duɔl kɛ Lɔw wä duɔl kɛ kä mɔ duɔl kɛ kä gua̱thnikiɛn kɛn diaal ɔ. Wuni bɛ tɛm mi bi yiëë ran bath kɛ yiëë. Rɛy dhuaarun mi ci mutdɛ ciɛ käp. Kun a lɛ cɔk kɛ jɛ nɛ ɣöö ciɛ muɔɔr kɛ jɛ. Mutdɛ mɔ la wɛ rɔɔdɛ luɔc ji̱. Mutdɛ mɔ la luɔc rɔɔdɛ ji̱. Yɛn gaat da̱ŋ rɛw. Ŋot yɛn kän yɛn yan nɛy ti thuɔ̱k. Ŋot yɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔl ɛnan kän yɛn yan nɛy ti kɔk. Lɔ wä tɔ̱ ri dhɔl duɔl duɔl kiɛn ɛ tɔ̱. A pɛn piny kä tiɛt i̱. Min dee la̱r yɛ dee jiök kä ɣöö nɛnɛ kua̱r bɔk ni tin kɔn ɛ nɛn yɛn kä ruac yɛn Nuäär diaal kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin kɔn ɛ guɛc yɛ kɛ. A mi ca duɔl ɛ kɛn. Cikɛ duɔl thi̱n kam ni kiɛn. So kä ja piny. Ɛn ɣöö thilɛ ŋä detail ti bä kam naath kä social media. Kɛ ɣöö täämɛ ruac kä social media bi ri bɛ tɛt dee ca nɛmɛ lɛl ba nɛmɛ lɛl ba nɛmɛ lɛl. Tha̱a̱ŋ ni bä dhatu käm ni wa du käm ni malum mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ wä bi ruac bɛ bi na bi lat in all detail kɔn dɔ̱ŋ ca mat ɛ kɛn ni yɛ tɔ̱. La bi moc ni hadu, la bi moc ni ɛ malum. Bi hadu bɛ yɛ wä lat kä mi naan lat. Lakin thilɛ ŋä mi bä thok. A thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k bi lɔ wä jiɛk wä mi naan lat kɛ rɛy dhɔaariɛn. Jiäk ɛ kui̱ ciɛ gɔaa. Lia̱a̱ lɔɔkä kärɔ̱ wuni cɛ gɔaa. Lɔw lia̱a̱diɛn kärɔ̱diɛn cɛ gɔaa. Kä mi dääk lɔw cɛ gɔaa. Bok ɛnan ci riet kä Akobo East wi̱i̱ Kiɛɛr. Yɛ la̱rä riet ɛmɛ nan ɛ lotdɛ. Riet bok ɛnan cɛ ruac kɛ thuɔ̱k. Ku lar jiɛ wee ji̱n da̱k yɛn mɛ kulɛ ti nyuur ɛmɔ. Kä Gabal kɛn tɔ̱ na̱k rɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Därɛ ku la thuɔ̱ɔ̱di kä ji̱n tin ji̱n kɛ tet. Da̱k yɛn kɛnɛ bal yɛn raan kɛn däman. Yɛn bɛ ku la yɛn di näi kɛ Nyabiɛl di näi kɛ Nyaŋ di näi kɛ Paduec di näi. Ti kulɛ a mur kualɛ cɔl i̱ mur in tääm ni te kä Akobo County. Mi tëëkɛ mi däk gaat bal yɛn a dääk kɛ näk kɛ ba rɔ̱diɛn pɛy kärɔ̱ ram anan dääk mal riɛn. Ɛn dääk riɛn mɛ thuɔ̱k ma lar kä dääk lar wä mi lat kɛ ɛ Patuot Kɔŋ kɛnɛ wä riɛl ŋa̱t kä ɛ a kac i̱ mi jiääk kɛ ciɛn da̱k yɛn. In kul tëë däman ɛmɔ näk rɔɔdɛ. Bi gaat manikiɛn bi way nikiɛn kɛnɛ gua̱n lɛndiɛn bikɛ kulɛ wä ben. A gaat ba gaat da̱k iti ba kulɛ wä luɔr kɛn ba jiɔ yaam mi lät kɛ mi wanɛ mɔ. A gaat bal mi jiääk. Yɛn puɔ̱nydun yɛn gaat da̱k mi dämuɔɔr wun mi riɔ̱k rɔɔdɛ kä cia ri̱th thi̱n. A pa̱a̱cdɛ kä yɛ bɛ kula lɛŋ. Thieekä min tekɛ kɛ kɔn tin da̱k rɛw ti kɔn. Kɔn tin a yɔl a kum nan te gaat di näy da̱ŋ jɔk thi̱n. Nyaŋ kɛnɛ nyiaman da̱ŋ rɛw tin kula way ni kun yɛn ciɛn da̱ŋ. Kɛɛl kɛ Gabal mi tɛɛkɛ mi näk nyaŋ nan kɛnɛ Paduec di näy. Dee Nyabiɛl nan cɛ dee nyuur, dee Nyabiɛl thiec wee ŋu mi lät yɛn gaar yɛn Paduec yɛn nyaŋ nɔmɔ jiääk kɔn. Kä mi ɛ Paduec kɛnɛ Nyabiɛl dee nyaŋ kɛ thiec wee nyit mi lät yɛn jiääk. Mi ku yɛl ɛ biɛt yɛn ciɛn da̱k yɛn kä dee muɔɔr wun i̱ bal yɛn lɛ dee rɔɔdɛ jiäk ɛ wanɛ muɔɔr kɛ mi ŋäc yɛn tharɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ area bi ta̱a̱ Wuror kɛɛliw cɛ la duŋ kumɛ. Cɛ luɔt ni ɣöö nɛnɛ dee Gabal ɛ tɔ̱ dee kɛ jakä dee yɛn kɛ jakä dee rɔɔdiɛn na ba rɔ pɛy. Ciɛ jɛ na luɔt kɛ. Cɛ dee cɛ gua̱a̱k kɛ yɛ. Gua̱a̱th mɔ mi cikɛ jiɛn thi̱n nɛmɛ kɛ Gabal ɛ kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ciɛ läŋdɛ kɔn mi cikɛ jiɛn ɛ gua̱a̱th nan. Ca rɔɔdiɛn yɛ kuɛ wi̱i̱ kiɛɛr cikɛ wa̱c ciɛ läŋ kui̱ yiëë. Kamɛ mɔ dee näk kɛ jɛ jäpɛ yɛn ciɛ läŋ yɛn ciɛ da̱ŋ. Kamɛ mɔ dee ja̱a̱ŋ luɔ̱c dee näk kɛn kɛ jɛ. Kamɛ mɔ dee ji̱ tɛ̈r ɛn gua̱n tɛ̈r dee cuŋ kɛ jɛ. Ci ciɛ yɔl dee lɔ luɔ̱ŋ, ciɛ nyar kuac a dee lɔ luɔ̱ŋ kɛn ŋa̱ŋa̱. Kamɛ mɔ dee rɔ muɔr lɔ jakä dee kɛ lɔ näk kɛ jɛ. Ɛ jäpɛ. Kamɛ mɔ dee muɔr dee kɛ lɔ näk kɛ jɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ luɔ̱c. Kamɛ mɔ dee gua̱n tɛ̈r kɛɛliw dee lɔ cuŋ kɛ jɛ. Amäni ci nyar kuac dee kuakä lɛ pɛy kɛn kä näk kɛ dɔŋ kɛn mäni kɛn thi̱n tɔ. Ŋuɔ̱t ɛ bä gua̱a̱th mɔ dee lɔ jiɛk kɛ bä. A ɣän my message. Mi bas bä loc ni jɛ riet nan ya lat bok nan. A jɛ riet nan te nɛy thi̱n kɔn nɛy ti diaal ti ruac kä social media. Then itek nyier kɔn la nɛn yɛn kɛ ruac tin kula nyier East Nuer Jikäny. Ɛn ɣöö nɛnɛ yɛ lɔw cuɔr rɔ̱dun näk kärɔ̱. Ɛn ni ɛn duɔ̱m ciɛ kɛn ɔ. Thilɛ mɛ rɔ̱diɛn mi luɔt kɛ gölä. Ruac rat rɔ̱diɛn mi te kui̱ kiɛɛr bä lat ni ɣöö yɛn cuɔr näk kärɔ̱. Ɛn ni jɛn ni luɔt kɛ bä nɔmɔ. Ɣän min dee lar yɛ yɛn gaat da̱k yɛn. Ŋa̱c yɛ jɛ ɣöö yɛn a duɔl kɛ muɔr kɛɛl. Yɛn gaat dinä yɛn a duɔl. Kä ɣöö lɛ ŋu mi lat kɛ Gabal wanɛ mɔ. Kä ŋu lat kɛ ciɛ nyar kuay. Kä nɔmɔ ɣä kumɛ puc. Kä ɣä kumɛ mëë cɛ ben wal mäc ɛ ŋa̱c ɣɔk ɛ naŋ kä yɛ kä Wuror. Mëë cɛ ben wal mäc ɛ ŋa̱c ɣɔk ɛ naŋ bi lar wanɛ kä comment section a ɣɔk naŋ gua̱a̱th mɛn. Thilɛ mɛ a ɣɔk ɛ naŋ thi̱n. Kä mëë wä laŋ kenɛ ni thilɛ ɣɔk ti cɛ wä naŋ ni cɛ wä cuath ni cieŋ. Kä tëë ni nɛy ti ji̱ ri cieŋ ni te ni ɣɔk kɛnɛ det cieŋ thil dɛl mi naŋ. Mëë cɛ wä lat kä Nyirɔl wä ra wee nyiet da̱ŋ rɛw cɛ kɛ naŋ. Ca dholi nyiet ca kɛ naŋ kɛn thi̱n. Ka̱n ɣɔk naŋ kɛn. Kä mi ku gaat ku cie nyar kuay ku lɛ jiɛɛn wa gaat wa ɣɔk wa kɛ pɛy kɛn. Ɛ kumɛ nɔmɔ cie cieŋ. Kä ɣä yɛ lɔw tin kɔn tin te gua̱a̱th mɔ tin te kä muun lual anan kɛɛliw. Nyuɔrɛ kä yɛn gaat da̱k yɛn. Ŋa̱th jɛ gɔaa ɣöö te kumɛ ɣöö cia nyuur la ji̱ kumɛ rɛy dhuaar kä Wuror County. Cɛ lot ni ɣöö nɛnɛ bia gaat muɔɔrkun bia kɛ jakä bikɛ li̱w. Bɛ tekɛ kui̱ kɛl mi kualɛ woc mi go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ci tekdi cɛ bä gɔaa mun nan tɛthin cɛ bä gɔaa. Ciɛ Nyabiɛl gaat Nyaŋ di nɛy kɛ gaat Paduec di nɛy ti kɔn. Mi te yɛ thi̱n yɛn ciɛ da̱a̱ŋ wanɛ mɔ kä näk gaat bal yɛ rɔ wanɛ mɔ dee kɔŋ guiy ni yɛ ɣöö ŋum bia lɛl. Mi cäŋ cikɛ wee jiɛc kɛ ni kä Akobo. Dee kɛ jiɛɛn kiɛ ni kä Akobo East mani West. Wäkɛ wam na lat kɛ gaat bal way lat way lo̱o̱ kɛn mi lat kɛ ciɛ nyar kɔc. Dee ra ɣät ɣän mi di̱i̱t ni jɛn kä kɛ. Kɛn wee mi lɔcdiɛn jiath kɛ ɣöö nɛn kɛ jɛ näriɛn kiɛ gar gua̱l lɛndiɛn. Nakä kɛ nakä rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn. Dee ram mi nan dee kɛn a ɣɔr. Lakin mi ta̱yɛ thi̱n yɛn gaat da̱k yɛ cɛ guak yɛ ruac mi cɛ kɛn a. Duŋdɛ ɣöö cä rietkun diaal duɔlun kɛɛliw cä liŋ. Thilɛ mi bälɛ la liak cuɛr jɛ thi̱n kiɛ dɔ̱ŋ bä nyɔk lɛ nak kä social media. Message mi nyuaani jɛ käm yɛ ɣöö min lɛ rɔɔdɛ rɛy gan bal yɛn gaat da̱k yɛn cɛ guak kɛ yɛ. Ma nɛn yɛn a way lo̱o̱ muɔr kui̱ mɛ ciɛ ɣöö nɛnɛ ma i̱ gɔaa. Muɔr ciɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ji̱ ɣac ɣöö. Guɛy kɛ ni mi nanɛ lat kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n nanɛ tek thi̱n in gabal yɛn ɣöö cɛ gua̱a̱k. Kä bia ŋa̱c ɣöö ni kä la ja̱ŋ kɛnɛ thuɔ̱ɔ̱ni kɛ da̱ŋ wuɔ̱ɔ̱ni a buɔ̱n ni kä kɔr ri̱i̱ mɛ. Rɛy lɔk ni mɔ ka̱n yaŋ ni mɛ pɛy lɔa. How come ɣöö dee na ben dee na rɔ̱diɛn ɣöö pɛy? Message mɔ mi dɔ̱ŋ dee kam yɛ lɔw tin kɔn tin te rɛy muɔ̱ɔ̱n a ɣöö yɛn nyuɔ̱ɔ̱rɛ kä guɛy jɛ nan. Cua bo̱r mɛ la luɔ̱c yɛn i̱ ciaŋɛ. Ɣöö wuni cua bo̱r a yuɔr yɛ mɔ kä cia jɛ nɛn. Ɣöö cua mɔ ɣöö cua mi bo̱r mi thil jɔk ri̱ŋ. Bia lɛl ilɛ ŋu. Bɛ mäni nɛy kɛ yɛ. Ma bɛ moc ni yɛ riɛk. Bɛ yɛ ba̱ny mi ci bi thuɔ̱k. Bɛ yɛ ba̱ny mi ci bi thuɔ̱k. Cɛ jiök mëëdan ɣöö nɛnɛ gaarɛ nɛmɛ. Cɛ riet panɛ jɛ. Yes. Sorry. Cä riet panɛ jɛ nɛ. Cä jiök wä nɛnɛ kɔn gar ay wä. Gar kumɛ ca bä päl kɛn. Kɔ kɛn kɛ nɛy ti ca moc kɛ nyinkiɛn. Ma wi̱c biɛl malɛ. Kɛ nɛy ti ca moc kɛ nyinkiɛn. Ti kualɛ jiöni kɛ ya moc dɛy kɛn mɛy kiɛn wä wian a kɛn lɔw kärɔɔdun. Ɛ design mi ca rial kä kuɔlɛ ma nyaŋ kɛnɛ wun yɔl ma kuec biɛl. Nɛy ti ca ko̱r bi päl kɔn gat ay wä pal nɛ jɛ ko̱r amɛl yɛ. Menɛ li nyuur kɛ kɛ nɛy ti. Mëë lat ɛ jɛ nɔnɔ ɣän a ran ay wä ci ɣän a ran lɔr. Ko ay wä ci ɣän a ran dɛ kɛ wä nɛnɛ wä a riɔm a car wä. A ran dɛ kɛ wä nɛnɛ. Min nak kɛ nuɔri lɛŋ. Lakin min nak kɔr kɔr ma jɛ dɛ lɔc dɛ tɛth. Dhɛ kɔn jiɔ pal ni jɛ ko̱r kɔn jiɔ ay wä menɛ lɛ biɛt banɛ mɛ näk kɔn banɛ lɛ guic. Mɛ näk lɔ wä mi wɛ kään canɛ jɛ ti̱i̱r ɛ gɔaa. Wɛ kään ca yɛ guic ɛmäni yɛn gaar kɔn la gaar kɔ kä ay wä canɛ jɛ guic ɛn ɛmɛ nan. Bɛ tek ti jiet ti ŋuan ni kɛn ti bi tuɔɔk. Kä tɔ̱tɔ̱ duɔ̱ɔ̱r mi bi kul wä tuɔɔk ni jɛn. Ɛ känɛ ni cop la gɔaa wä bia ŋa̱a̱ känɛ tuɔɔk. A go̱r ɣöö bia ŋak a känɛ ni kɔn tuɔɔk. Ku mi wee wä tuɔɔk. Lakin cia bi luɔ̱ŋ kɛ kɔn tuɔɔk. An ɛ ɣän kä ɣä ɣän dhɔran ɛnan dɔlɔ kä mi nan. Mi cɛ jiääk ɛn täämɛ cɛ rɔɔdɛ riɔp ɛ cɛ jiääk ɛ ci ji̱k ɛ yikɛ däk piny. Ci gaat duany jɛ kä ti kɔn cikɛ dee cɛŋ kɛ mal ɛn gua̱a̱nan. Ci gaat pul wä diɛw ti kɔn bit gäkä dunan cikɛ dee cɛŋ kɛ mal. Ci ji̱ pan gak ti kɔn cikɛ dee cɛŋ kɛ mal. Kun dhɔlɔ kä mi nan di̱tdɛ. Kä mi cɛ ji̱ tuɔɔk wä nɔn bä kä Eastern Nuer Jikäny gaat duany jɛ kä ti kɔn bä. Ɛ cikɛ dee piny ɛn gua̱a̱nan a ya̱r thuk kärɔɔd täämɛ. Ci dhɔran nan cɛ dee lɔc tekɛ mal dhɔlɔ kä. Ci dhɔr pan gak, Greater Pan Gak cɛ dee lɔc cɛŋ kɛ mal. I̱ yiëë naath mun inan ci Kuoth kɛ ca thi̱n kä kɔn Nuääri. Gɔaa gɔw kɛ lɔ̱ŋ thi̱n a ɣöö däk cieŋ thi̱n kɛ mal. Riɛk inan la riɛkdan ciɛ riɛkdan kärɔ̱. Riɛk ciɛ riɛkdä ɣän biɛl wä ta̱a̱ ay wöö riɛkdä ciɛ riɛk kä ɣöö nɛn te gat Kuɔth kä ay ji̱. Riɛkdan ɛ mi näk ciek kɛnɛ gat kä kumɛ South Sudan. Kä kumɛ Salva Kiir ci ma kumɛ South Sudan. Kumɛ Salva Kiir. Mi näk ciek kɛnɛ gat. Jɛ la riɛkdan a gaat. Ci riɛkdan a kɔn kärɔ̱dan. Riɛk ciɛ kɔn kärɔ̱dan wee te ŋuɛn kui̱ kiɛɛr te ŋuɛn kui̱ kiɛɛr ba rɔ kulɛ ben na dhɔran. Ku ja̱a̱ŋ ku kulɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ma katdä ni kiɛn jɔk wec wän. Gu dhori kiɛn. Kua kɔl a dɔl a kɛn. Nɔmɔ dara thuɔ̱k. Yɛlɔ. Muɔyɛ rɔɔdun kɛ theriɛkɛ. Mi bia guiy ni jɛ nan nɛ mɛ. Yɛn ciɛn dak kɛ muɔrɛ ti nyuɔrɛ. Bia Gabal tɔ bia kul luäŋ. Yɛn muɔr kɛ ciɛ kɛ gaat da̱a̱k. Kap rɔɔdun ni jɔwɔ. Mu yɛr lɔ käp jɔwɔ. Bi mi kel mi nan ti rɛy gan bal. Bɛ lɔ thuɔk bɛ thuɔk. Kɛ nɛy ti kɔn ba thuk kɛ yɛn. Ciɛ da̱a̱k yɛn a muɔr. Uror County yɛn a Akobo County lɔ rɔɔdun lɔ käp ni jɔwɔ. Mu yɛ rɔɔdu lɔ käp bi riɛk nan ti rɛy gan bal wanɛ kä Nyirol County. A jɛn bɛ kulɛ thuɔ̱k. Mi cia rɔɔdun bi lɔ käp jɔwɔ. Ɛ bia wee mɛ näk gaat bal yɛn, gaat bal yɛn kä rɔm ɛ dhɔran. I̱ lɛ ŋu. Ci riɛk inan te rɛy dhɔaar cɛ bi thuɔ̱k kä bɛ rɔɔdɛ dal rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Kɛ kɔn ti̱ni kɔn diaal thil dhɔr kɛn bi te kɛ mal. Bɛ tuɔɔk wen ɛnɛ bɛ jiääk kɛɛliw. Wen i̱ kän ɛmɔ cɛ gɔaa kɛ kɔn dhɔran. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca nɛn. Kän i̱ duth kä mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba ka̱p ciak. Mi te rɛy gan bal yɛn kärɔ̱. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ ka̱p ciak. Yɛ lɔw di kɔ̱kiɛn. Yɛn kɔn tin da̱a̱r rɛw. Luɔc wi̱cdun thi̱n ni kä Bunam ni mäni yɛn kua̱r buɔk ni ɣɔw. Luɔc wi̱cdun thi̱n. Yɛn commissioner da̱a̱r rɛw tɔ̱ biɛtdɛ. Ku ram ɛ ji̱ raan a i̱ ɣöö. Jɔ̱ɔ̱n wi̱c yual raan a i̱ ɣöö. Ɣɛr ko̱r kɛ luaak raan kumɛ. Biɛtdɛ. Palɛ capä kɛ duɔl ala kɛn kɛ jäl ala kɛn kam ni kiɛn. Ba rɔ thiec. Mi wa yɛ wä lo̱o̱k kɛn cueer ti̱i̱ ti nak kɛ gabal kärɔ̱diɛn ti. Bi wä yiëë kɛ la kɛn kärɔ̱. Ku ram mi lar jɛ wen ɛnɛ ci dhɔr gaat gan bal yɛn kɔn cikɛ dee tekɛ mal. Kä ca lar yɛn kɛn gaat mɔr. Kɛ la ji̱ Akobo. Ana ram a ram a go̱r kɛ bi yiëë kɛ lɔw. Nɔmɔ ɛ riet inan lar yɛ dun. Dee jiök kä yɛn gaa lɔkä nyuɔrɛ bia mi na näk yɛ, näk yɛ yɛn kua̱r Bunam ni män buɔw. Bia jɛ go̱r. Bia luɔt bia jɛ. Kä ɣä mi nan tɛ Patot Kɔŋ kɛnɛ wur mi la cuali, tɛ Patot Kɔŋ kɛnɛ wur mi la cuali gɛ ko commissioner riɛn nan Bol Makuei kɛ wäl nyä ciɛ kumɛ mi nan jäl kɛ. Ku gat thilɛ kum mi la ki̱t. I̱ kɔn ciɛ nyar kuay canɛ mɛ liŋ ni kɛ kum nɔmɔ gat. Mi ku kɔn te inɛ mi kum dee kiɛt i̱ nyar kuay. Mi la yiëë kɔn kɛ ja̱a̱ŋ dee yɔm a banɔ kiɛt i̱ tha̱a̱ŋ a ja̱a̱ŋ thilɛ ma li. Ca kɔn ɛ nɛn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kui̱c in tɔ̱rɔ. Ja̱a̱ŋ bikɛ ben i̱ yɔ ya kɔn juɔc in gua̱a̱ mɔ ya gua̱a̱ käp ɛ kɛn bikɛ kiɛt kɛ thok ja̱a̱ŋ ya ŋi̱i̱c ni wä tɔ̱rɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɛn mi bɔk kɛn Bol Makuei kɛnɛ Patot Kɔŋ mi bɔk bɔk bä kiɛt. Nyar kuay i̱ cɛ ya̱a̱ luny. Nyar kuay i̱ cɛ laŋ kɛn i̱ cɛ cua̱th. Dee kɔn ni gui̱i̱n tɔ̱rɔ SSPDF. Yɛn in diaal kɔn kɔrɔ SSPDF i̱ cɛ laŋ kɛn i̱ cɛ käp. Ɛ laŋ SSPDF nɔmɔ. Ma cɛ SSPDF. Kä ci nyar kuay ti ci ben kɛ. Ti ba dhɔriɛn ba i̱ bi nyɔɔn däk kɛn. Ko ɛ dhɔriɛn ɛmɛ da̱k kɛ bä. Ko kɛ gaat manikiɛn. Ɣän nɔmɔ ɛ jɛ riet na nɔŋ dee lar yɛ guɛy jɛ nan, yɛn i̱ tin kɔn tin la lɔw tin nan kɛnɛ lɔw ti kɔn ɛ ti muɔ̱ɔ̱n lual. Ruac ɛmɔ guɛy jɛ. Ɣän bä ben kä ko̱r na ya tɛr kä Panyijiar pan. Ko̱r na ya tɛr kä Panyijiar canɛ jɛ nɛn kä social media, canɛ nɛn bä ci deputy spokesperson kä sector. Ɛnan in te kä Panyijiar kä Bentiu cɛ gɔaa. Kɛ lar wä ko̱r ca nööŋ Bol Anuɔr kä ca luɔ jɔw kɛn kɛɛl kɛ ca Rumbek kä ca kɛ luɔ jɔw kɛn. Question kuɛlɛ ben inɛ kiɛ thiey bä kɔn inɛ. Ji̱n ku thiey ji̱ ram mi te kä comment section ɔ kä ɣän bä thiey ma rar diɛn. Ɛn wä kä ko̱r mɛ wɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä. Nööŋ jɛ la kumɛ ciɛ nööŋ kɛ jɛ la cap ja̱a̱ni. Kä ko̱r tuɔɔk wee di. Thiecdun ɛmɔ kä thiecdä. Ɣän bä gua̱a̱m tɔt ba lat yɛ. Kä my question kiɛ thiec nan i̱ thiec kɛ ɣä. Ko̱r kɛ kɔr nini kiɛ juɔk ɛ pay wä cä ruac kɛ yɛ. Cä lat ɛ wä gaarɛ. Wur mi yual ŋuɛn min cuël kɛnɛ wur mi la cual i̱ kɛnɛ wur mi la cual tak kɛ riɛk dɔŋ. Kɛnɛ kä plan wä ba puɔt kɛ nan la puɔt, adɔk ba̱a̱ri. In te ji̱ a i̱ wä thi̱n ba yian mac. Diɛw jɛ mi te ram ci liŋ ni kä yɛn i̱ ti te kä comment section kiɛ guɛy ŋäti dɔŋ bɛ lar i̱ yes. Ciɛ lar mɛ dan. Cɛ i̱ jiö tekɛ kä plan ɛ wä ba yuan mac kä wä kulɛ tekɛ plan. Plan diɛn mi ci wä kulɛ guic tekɛ ko̱r ya bi tɛr kä Panyijiarɛ. Deri yɛ guic kä wä nɛnɛ kä nɛ mɛ wä lat kɛn wä ba puɔt ba wä yuan mac. Ram nan gan nan la ruac kä man Nuɔrɛ TV. Deri yɛ lar nɔ ku la ɣän ɛ lat jɛ. Yes. Plan diɛn ca lat ŋuɔ̱t ɛ ja lɛt. A ji̱ la̱r mi naan yuɔt kɛn Panyijiar mac kɛ jɛ. Mi naan yuɔt kɛ Panyijiar mac ɛ mi ca mat ɛ ŋuɛn min pil. Kɛnɛ Gai division nan te Bentiu. Ca mat inɛ i̱di Panyijiar kɛ 2014 te ni Gai wä thi̱n kärɔadɛ. Guuk mi naan te thi̱n ɛ guuk mi di̱i̱t. Guuk mi naan te kä puɔt, te kä puɔt. Buɔ̱mdɛ kɛɛliw jakä Panyijiar jɔwä thɔŋ mi. Ɛn mi yɔt puɔt inan mac dee ci Panyijiar dee kɛ respond ɛ thiak. Dee gar moc dam ɛ thiak. Ca jiɛ ɣöö nɛnɛ ba kɔŋ jɛr jɛr ni Panyijiar ba yuan mac ba däk kiɛ ba kɛ keep busy kɛ ko̱r. Bi ko̱r ɛmɛ kulɛ wä kä puɔt ba kulɛ wä. Ɛ strategy mi bumbum kä ta̱a̱ nan lɛl jɛ kɛ ba kulɛ wä ba kulɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ŋuɛn thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ kä mec kɛl mi naan ɛ tuɔɔk jɛn ɛ jɛn i̱ kuäär caap dee ni yiëëth ni kɛn kɛ riabul Panyijiar ɛ kɔn ti kɛl kä Bentiu. Nɛy ti kɔn no̱ŋ kɛ ko̱r kɛ cap ya jama cikɛ dee ni ti no̱ŋ kɛ ko̱r kä Panydiaal. Kɛ cap ta̱a̱ Rumbek. Ca jɔk jiɛn kulɛ moc kɛ ka̱kɛ. Ciekɛ ta̱a̱ nan ɛ bek kɛ cap tɛ kɔn di jɛy kä Ŋɔk Lual Yak tɛ wä kä Nathɛr ŋuɔ̱t kä Nathɛr mani tɔn. Dee gur mi la cual ŋuc mi cuil dee thil mi gɔ̱rɛ bɛ lar i̱ nɛy tɔ̱ ca mac duee wanɛ ma tɔ̱. Ciɛ thuɔ̱k nɛy ti ca mac ɛ duee kä Panydiaal ca ciɛ gua̱a̱dɛ. Kuɔ̱mi kɛ dee ni dho̱r kɔn ca jay ɛ kɛn dho̱r da̱r rɛw te i̱ ben kɛ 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 dho̱r cap thilɛ ɣa̱c wuɔ̱m te rɛydɛ. Thilɛ ɣa̱c wuɔ̱m te thi̱n. Thilɛ gɛ̈t ɣa̱c wuɔ̱m te thi̱n kɛ bilinyni ni cäŋ kɛ bumäni. Mëë dan dee yur ben kɛn yur yur dee rɛ̈t ni piny dee kɛ ben kä headquarter dee mac bi jɔn kä gɛ̈t ɣa̱c wuɔ̱m. Aŋu mi yɔ̱a̱t kɛ mac ri cieŋ kɛ mi kɛ dee ni. Kɛ ci ka ca kɔŋ yɔ̱a̱n ni kɛ mac ɛ cap kɔŋ yɔ̱a̱n ni cap mac kɛ go̱r kɛ ɣɔk kɛ. Aŋu kän ŋuɛn min cuël känɛ galam de kanɔ. Bɛ condemnation ca lat kä payam ni kɛ kɛnɛ bum ni kɛ kä Panydiaal derɛ jɛ lat derɛ condemn. Känɛ lat. Mi nyuɔ̱ɔ̱k jɛ wä plan ɛ dan ɛ tekɛ thi̱n kɛnɛ ta̱a̱ kɛ riɛk dɔŋ. Ja thi̱n kä kɛ ja lät. Kɛ ba puɔt ba yuan mac ti ji̱ a i̱ ɣöö tekɛ thi̱n kä Bentiu. A jɛ nɛn yɛn ɛmɔ mɛ kɔn yuan i̱ Panydiaal mac. A kan kɔŋ yuan i̱ puɔt mac. Go̱rkɛ ni ɣöö wanɛ mɔ jɛn wanan te buɔ̱m a i̱ ɣöö tɛ thi̱n. Nɛy ti̱ti̱ ti kɔn te kä a i̱ ɣöö ti kɔn te kä rup kɔn ni. Nan kɛ kɛ puɔt. Cikɛ thiee. Cikɛ dee mal cop. Kä te kumɛ kam nan kɛ kɛ tɛth diɛn piny ma nar ma dee yiëë wi̱i̱ kumɛ gua̱a̱m. Kual kɔŋ den ni dhɔr mɛ inan thil gua̱a̱m mi dee ben in tekɛ duɔ̱ɔ̱m mi ɣööŋ. Ku bi gua̱a̱m mɔ bɛ yu thil a yu mi di cin. An täämɛ yɛ yu nyan. Ku riet mɛ kuɛl wenɛ ku jɛn cɛ nyan Panydiaal kan luɔ̱ŋ kɛ. Riet nan kulɛ wäkä kɔn jɛ mɛn ni gaar nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wur mi la cuali Riɛk Ga̱a̱c Kɔ kɛ wur mi la cuali Ŋuɛn Min Cuil Wi̱i̱ Ja̱ŋ. Kɛ wur mi la cuali Kɔŋ Cuɔr Raley. Tin kɔn a kap kɛ Greater Upper Nile kɛɛliw. Ka ca̱r la ca̱r yɛn tɛ wi̱ni in tɛm. Ca̱r la ca̱r yɛn ko kɛn walay ni da̱ŋ bärɔw diaal kä South Sudan. Ko kɛ 10 state walay ni da̱ŋ bärɔw kɛn diaal bitkɛ. Ci walɛ ni kɛn tɛk kɛ a i̱ wuɔ̱m ci gak rɛydɛ ca gak ŋuan ŋuan tɛ a i̱ wuɔ̱m ri thi̱n wec dee ku lar thil a i̱ wuɔ̱m kä walay ni da̱ŋ bärɔw diaal kiɛ kä 10 state ɛŋa. Garɛ kä kän kɛ jiɛɛn bi wali bɛ dee kuɛ wä dɔr bɛ ki̱i̱r jiön ɛnɛ bä cap tɔ bä kɔ duac mac bi jiɛɛn bɛ cap kɔ duac mac kɛn walay ni da̱ŋ bärɔw kɛn seven state. Tin kɔn tin ci mɔ ti nuɔri kɛ käp. Ɛŋu mi nhɔk kɔn ɛ wen ɛnɛ banɛ dhor kɔn biakɛ däk. Mi nhɔk yɛn ɛ däk dhori kɔn yɛn gaar dan diɔk. Yɛn wal dan diɔk leŋu. Wi̱i̱ yɛn ɛn ɛmɔ tämɛ ciɛ lät yɛn ɛ ciɛ gɔaa kä ɛn ɛmɔ mi kuɛth ni nuɔri kɛ liw. Kä South Sudan tämɛ kɔn nuɔri na ma yan an iri thil an iri thil luɔt. Diɛw tu gaar tɔtɔ ti duay kɛ naath kä governorship ni. Kuɔn governor mi la lar i̱ wen ɛnɛ i̱ ɣän i̱ bä dhɔra bä wä duay mac bo̱o̱ jɛ kɛ riey kä naŋ i̱ ŋuɔn ɛ dee kɛ wen ɛnɛ ma bä wä yiëëth kɛ kɛ. A dee yɛn kɛ guic tekɛ di nɛy tɔ ga̱a̱c mal mi gɔaa lɔŋ dɔ bɔl nhial. A dee yɛn kɛ guic tekɛ di nɛy tɔ. A kua example ɛnɛ wur mi la cual i̱ Dɔlɔ Rut. Mi dan i̱ Kɔŋ Cuɔr Raley cɛ dhɔr bɛ dee yɛn a waŋ yɛ ŋu lel. Jɛn ɛ dan lɛ tëë diaal ɛ kɔn mɛ ci Dɔlɔ Rut mɛ cɛ bi ben cɛ bi go̱r i̱ wen dhɔr ga jiöw nan kɛ liw. Wanɛ kä ji̱ may wanɛ kä ji̱ lɔŋ cuk. Cɛ go̱r i̱ wä bɛ tekɛ mal. Bɛ la̱t ni mal rɛydɛ thilɛ ɣac wuɔ̱m ba kap ko̱r thilɛ ɣac ji̱ ba kap ko̱r thilɛ ram bi raan näk bi te ni mal thi̱n bi Nathɛr bi na luny rɛydɛ. Cɛ kɛ kuany ɛmɛn ɣac diɛn kɛ ti kɔn kuany kɛ ni tetkɛ. Ci Nathɛr cɛ rɔɔdɛ pal piny ɛmääth ci na cikɛ tekɛ yiey. Ca guiy bä ɣöö jɛn ni kual ɛ go̱r kä ɣöö mi lar kɛ jɛ na ci nyieny ɛ na ci nyieny. Cuɔkɛ lät thi̱n kɛn gaat kɔn kul te kä kum kɛ ca dee mɛ lar nɛnɛ kɛ i̱ kɛ ja̱a̱ŋ tëë lät thi̱n ɛ bum kɛ ɣöö ba Dɔlɔ Rut ba woc kɛ ɣöö jɛn lät ɛn mal rɛy Gaa-jiɔk. Kiɛ rɛy Eastern Nuɛr Jikäny. Ciɛ jɛn. Cikɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn ɛ lar jɛ ba woc kɛ gaat Nuɛr tëë kɔn tëë te kä kum. Ku nhɔk jɛ kɛn lo̱k jɛ kɛn ɛ ɣöö ci rɛy Gaa-jikäny Eastern Nuɛr Jikäny cɛ bi tekɛ mal. Kua wut mi cɔal Dɔlɔ Rut, Dɔlɔ Rut cuɔ woc. Ɛ ci purpose mäni ɣöö ba duel gɔ̱rä Nathɛr nan ba lɛp da̱k gaatkiɛn tämɛ da̱k kɛ te gɔ̱rä. I̱ yɛ raan da̱k kɛ te gɔ̱rä cuɔ woc ɛ kɛn. Cuɔ nɔni Kɔŋ Cuɔr Raley. Ɛ kɔŋ nanä bo̱o̱ na kɛ chemical weapon gas. Kɛ nɛy rɔ̱ nɔm canɛ guiy kɛ gaat kɔn kɔn te kum tekɛ mal. Riɛk Ga̱a̱c mëë kuany kɛ jɛ mëë dan ɛ na jiɔ kɔn ti na dhiec tɔ̱ kɛn diaal ji̱ IO cä bi lät kɛɛl kɛ kɛ. Cɛ dhɔl lɔkä mëë dan ɛ pär rɔɔdɛ piny kɛn dhɔr Pangak kɛ dhɔr IO dee pär rɔɔdɛ piny cuɛ bi nyɔk jiɛc nhial. Cɛ ni̱t ni tëë kɔn tëë diaal ɛ go̱r kɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ bɛ lɔ lät ci dhɔr North rɛn Jɔŋley mɔ kɛɛliw cɛ tëë ko̱r. Ja̱a̱ŋ gat kiɛn a gɔr ni kä duk ɛ wee jɔw ka gɔr. Jɛ ni in te mi ca nyɔk wur mi la cual ŋuɛn min cul wi̱c ja̱a̱ŋ wur mi cual riɛw biɛm tɔk. Mëë cɛ ben cɛ la ni mal pany jiaar mi känɛ mëë wä thi̱n ɛ wur cual ŋuɛn min cul mɛ kuany kɛ jɛ. Ni kɛ 2014 ɛ kuany kɛ jɛ. Mäni mi ya woc känɛ mi wä thi̱n cu riɛw biɛm tɔk bi jiɛɛn cuɛ wä ni kä Panyijiar County. Kä ti ji̱ ɣa̱c ɣöö tekɛ thi̱n ɛŋu mɛ ka̱n ni duac mac ni ɛ kɛn. Ma wee ca ji̱ ɣöö ram mi lɛ ni mal kä ɣöö ana tekɛ mal bi na nyuur bi ga̱r rɔ̱diɛn lɛ dikä bi duel wal gan te thi̱n bi duel gɔ̱r gan bikɛ te thi̱n. Ram ɔ dee kulɛ da̱ŋu. Kä jɛn ɛ gavana bi ta̱a̱ kumä kuany ji̱ kumä. Kä kän ji̱ IO kä Panyijiar kɛ liwɛ duŋ IO thilɛ a ji̱ mi tɔt mi ɣäŋ ni mi tɔt. Kä cuɔ nhɔk kɛn wä bɛ wä cuɔ lurä kɛn ɛmɛ ni ɛn commissioner. Duŋ mɛ ka̱n a duac mal a tɛmɛ mɛ ca guiy kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r rɛy tekɛ Bentiu. Ca wun yɔl riɛw biɛm tɔp ca woc ca ŋuɛn miny tuil ɛ cuäth na duel Gatluak Majiök kä näk na kɛ Payɔr squad ca nööŋ. Kä kui̱t män kui̱t ŋuɔ̱th in nyiet kä kui̱t ɛ dhɔl kä Bentiu gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti ci ma gaat ja̱a̱ni. Ca nyɔk kɛ nööŋ kɛ ɣöö bɛ gaat Bentiu ti la gaat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ bi nyɔk näk. Wi̱i̱ yɛn ɛ di̱n ruacni ciek kɛn ɛmɔ. Kä nɛ kɔn diaal ɛ ti a jɛ riet ɛ kual a lar ɣöö gaa kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɔn men ɛ jɛ lɛ guic. Ko̱r mɛ wä kɛ cuɔ̱ŋ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn diaal ti bikɛ thuk bikɛ thier ran kɛ ko̱r ca luɔc rɛy dhɔaran kɛ policies mi ja̱a̱ŋ ɛ lat ci gaar kɔn tin kɔn te kɛɛl kɛ yac wa kɔla yɛ kɛ. Ca la lät. Jɛ riet ɛ luɔt ɛ jɛ ɣöö gaa kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö mëë rɔ̱ dal ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ko̱r. Bikɛ dɔŋ bi gaat kɔn kɛ manä kɔn kɛ di̱t tin kɔn bikɛ lɛ yiëë. Mënɛ jɛ lɛ päl ɛn ko̱r lɛ rɔ la gua̱thni kɔn banɛ nyuur. Ɛ jɛ reason ɛ lar ɛ jɛ riet ɛmɛ kä ti diaal kɔn pay lat nɛ kä gap kä challenges tin kɔn te kä gap na ci mi da̱ŋ diɔ̱k tin kap kɛ Greater Upper Nile. Ko kɛn mi luɔt kɛn jɛ wen ɛn ɛ kɛn ba caap ti kɔn in tin ta caap nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kulɛ yiëëth kɛ kumɛ South Sudan. Mi go̱o̱r kɛn kɛ wen ɛn ɛ bikɛ la nɛy ti la ji̱ kumɛ ɛ ba kumɛ ɛ ba liŋ ɛ kɛn ko la kɛn a cɔl kumɛ ɣän a ruac nɛmɛ luɔk ɛ diɛn ruac kɛ mɛ. Ba kumɛ i̱ ba liŋ ɛ kɛn ɛ ba la kumɛ kɛn governor dan diɔk ɛŋu kan duɔl ɛŋu kan request ɛ kɛn. Ɛŋu kan duɔl request kä government diɛn. Dee cu wee ŋuɛn min cuil kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy kɛ Riɛk Ga̱a̱c ko. Kiɛ rɛŋ kɔn bi nɛy tekɛ duɔl ath kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ diɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ diɔ̱k bi nɛy tekɛ duɔl. Bi nɛy duɔl kä Bentiu. Kɛ Bentiu ji̱n cieŋ nan ɛn ɣɛl kɔn ɛmɛ la dhɔran kɔrɔ. Däk wä kɔn bi nɛy duɔl kä Bentiu. Kä mɛn bi nɛy duɔl ɛ kumɛ ni mɛ ɣa̱c ɣöö mɛ näk naath rɛy dhɔaar ɛ kɔn bi nɛy wä duɔl ta̱a̱ nan bi nɛy yiɛn jɛ. Rɛy wi̱i̱ni da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn ɛ te nɛy thi̱n. Ɛŋu kɛn kɛn ɛ lat ɔ. Mi kɛ nɛy ti pɛl ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö tek nuɔ̱ɔ̱rä mɛ go̱o̱r kɛ jɛ kɛn i̱ mi lät nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ɣöö caŋ kɛ jiäk i̱ ɛ kac in kualɛ guiy kɛn ɛŋu ka̱n ɛ lat ɛ kɛn ɔ. Ɛŋu kɛn kɛn ɛ lat ɔ. Bikɛ lo̱ pëël i̱ jɛn kä caap. Caap ɛ ti gaar tɛk mi lo̱k ɛn ca näk ni kɛ. Ca dee lat ɛ kɛn kɛ ɣöö dee kɛ liŋ ɛ ŋa. Ram ɛ dee kɛ liŋ ɛ ŋa. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti thil jay. Kɛ ɣöö wur jäŋ mi naan cɛ wur mi tek jay cɛ yɛ kuany. Mi cɛ yi kuany cɛ yi jak kä ɣöö bɛ yi naŋ. Mi cɛ yi ŋa̱c ɣöö ji̱ wur mi tek ŋi̱t mi ŋäc jɛ ɣöö ciɛ muɔɔri kɛ ciɛ muɔɔri. Bɛ yi woc ta wali bɛ wur in thil jay in kui̱ jɛ ɣöö ciɛ mani kɛn kɔn kual guiy ni jɛ ɣöö wur mi thuɔk kɛ jɛ bɛ wä nööŋ bɛ ciɛ mani kul bɛ ya jɛ mɛ a gar kɔn nan diɔ̱k nyuɔn dan. Nɛmɛ a jɛn plan jäŋä min cɛ kulɛ plan kiɛ jɛn plan in tekɛ Riɛk Biɛm Tɔk kä Western Nuer kä Unity State mi yɔt kɛ Panyijiar mac cuɔr jɛ guic i̱ dɔ̱ŋ ɛ kumɛ tekɛ plan. Ja̱a̱ŋ a tɔ̱ lɛ ja̱a̱ŋ rom bikɛ rɔ tekɛ kɛɛl kɛ ji̱ rom ni kɛ ji̱ Panyijiar inɛy. Mi yɔt ma yɔt 2014 mäni yɛn tekɛ kɛɛl kua ko̱r la kapä kɛn i̱ ɛ kumɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔnɛ ɛ thilɛ kumɛ ti thi̱n, duɔ̱ɔ̱p mɔnɛ jɛ ti thi̱n cɛ gäk ɛ päm. Kua päm ni kua ilɛ kua ibɛ tiath ɛn walɛ. Ɛ bi kum kulɛ wäk kɛ yɛ. No. Kä kum ko̱r mɔ dee bɛ kap kɛ tɔt kui̱ kum jɛ wä wä la dɛmɛ. Thilɛ yɛ. Biɛ cu ŋa̱c kä ruaadu, okay, nɛmɛ ɛ plan ɛ puc. Kä wur mi la cuali Riɛk Biɛm Tɔk, kä wur, sorry. Kä wur mi la cuali Ŋuɛn Miny Tuil. Kä wur ba Panyijiar, ba dä, ba puɔt, ba kulɛ wä dä. But cɛ pilɛ, kanɛ luɔ̱ŋ kɛ. Mi luni ɣöö gar ti la gar Panyijiar kɛn gar Rumbek la Yirol, la pɛc kɛn rɔɔdiɛn la kɔn anɛn la kual kɛn wä bɛ car pɛc. Live, la bi raan wä, la kuɔy kuël kɛn wä kam ni kɛn kɛn. So nɛmɛ ɛ jɛn plan nan ni tɛ̈r kɛn ko̱r kä Panyijiar mi ji̱ nɔŋ ram mi kui̱ luɔtdɛ. Ɛ jɛn luɔt nan tɛ̈r kɛn jɛ kä mi ŋäc yɛ luɔtdɛ kä ɛ jɛ nɔmɔ kä mi ŋäc yɛ ɣän kä kuɛ liŋ. Ti̱ti̱ thil mi bi kɔn naŋ nhiam thi̱n kä ciɛ mandan. Tin kɔn in cieŋ ala ji̱ kumɛ. Nɛy ti cual rɔ̱diɛn kɛ ji̱ kumɛ kiɛ thil mi bi kɔn luɔth thi̱n. Ku gar kanɛ mɛ liŋ ɛ ɣöö dee ram mi. Ku kɔn nuääri bath ci bath kɛ kɔn ni mi bi kɔn luɔc dup. Diɛw i̱ bɛ la wa ɣöö mi wä regime mɛ kɛ li̱w mɛ bo̱o̱th kumɛ ni kɔn diaal mi wɛ jiɛɛn. Tɔŋ banɛ ku lɔ luny dup. Bath mi di̱i̱t ni canɛ la. Ko ɣöö ji̱n ri ciɛ muɔɔr kul näk. Kä kɛn kulɛ tɛɛr iŋa. Ko ji̱n kä ruaadu gar mi canɛ ɣöö kui̱ lɛ guiy. Cɛ kɛ ji̱n i̱ Sweet B kɛ Dɔbuɔl Nhial kɛ nɛɛkɔ ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱. Mi kuay lɛ thiec ɣöö ɛ mi kualɛ tɛɛr ram mi ku yɛn mi kuay lɛ näk. Kɛ yɛn ciɛ maar mi na̱k ɛ yɛ. I̱ yɛn i̱ biaŋ ku liŋ dee yɛ liŋ. Ji̱n tɛk ram mi di̱t i̱ dua̱c mac i̱ näk i̱ jɛ kɛ bɛ i̱ ku liŋ. Dee yɛn a liŋ mi kuay yɛ no̱ŋ yɛ kuay yɛ lɛ duac mac tup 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 yɛn a liŋ ɣä kä nakä ni yɛ. Dee yɛn a liŋ di ni. Ŋa liŋ dee yɛn liŋ dee yɛn a liŋ di kä nakä ni yɛ. Liŋ dee yɛn liŋ ni mi no̱ŋ ni no̱ŋ yɛ duel gɔrä ba no̱ŋ. Lo̱k yɛn a kä nhɔk yɛn a ba wä ba naŋ. No̱ŋ yɛ duel wal wun nhɔk yɛn a lo̱k yɛn a ba naŋ. Bä car wun bä wee mä gɛ̈ɛ̈th yɛ i̱ cia wee na ŋäthin bä nyan ni ruun bä nyɔ no̱ŋ yɛ. Derɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ banɛ ti thi̱n kɛ päth dhieec päth pay bä kɛ liɛn dee yɛn liɛŋ dee yɛn luɔk kä mɛ näk kɔn nɛ kä no̱ŋ kɔn no̱ŋ kɔn ti̱ti̱. A mɛ la̱t kɛ biɛlɛ mä gɔaa. Dee kän dee thi kän ɛ jek. Mi Dɔbuɔl kän dee Sweet B dee jek. Mi Nyanin kän dee Bin Nyaŋ dee bin jek. So mäni ca ŋuɔ liŋ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal tɔ̱. Ti̱ti̱ mi cakɛ lät ɛ ga̱rä kɔn dee kɔn dee kɛ liŋ ɛ kɔn kɛ ɣöö nakɛ kɔn i̱ mi kän yɛn nɛy kɔŋ jɔl kɛ liŋ i̱ cia kumɛ liŋ i̱ ba yɛn ɛ mi la liŋ kɛ jɛ ɣöö kumɛ ca bi la nakɛ kɛ. Mi ca kumɛ kän ca kumɛ liŋ i̱ bakɛ nä nɛy ti kɔn la nakɛ. Ɛ kumɛ mi kän tuay mi ci ma tuay dil mi ci ma tuay tribe government mi ci ma tribal government. A jɛ la liŋ kɛ ca bɔ. Ciɛ kɛn te mi dɔ̱ŋ kɛn nɛy ti la̱t kɛn demonstration la̱t kɛn mazarat kiɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ kɔn ti kɛɛl mi la näk dee ni lo̱k ɛ kumɛ dee kumɛ kulɛ ɣöth kä yɛ dee kɛ nä dee kɛ kulɛ tɔ̱ŋ bi nɛy tɔ̱ bi yeykiɛn bi na dual. Ku ba wä ŋa̱c ɣöö including gaatkiɛn that la tekɛ rɛydiɛn. Cu kumɛ mi kulɛ jiɛɛn näk ɛ nuääri näk ɛ gaat näk ɛ män näk ɛ dɔ̱ŋ cuɔth ɛ cieŋ tolɛ ma tuuri lɛl ɛ ŋuni kä dee wee ɛ kumɛ dee kɛ kulɛ liŋ thi̱n. Ka liŋ dee liŋ Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ Riɛk Biɔ̱m kɛnɛ wur na cual ŋäc nyin tuël kɛ kɔaŋ cuɔr an liŋ. Ɛn kanɛ liŋ. Kanɛ mɛ ri nin cä inɛn in täämɛ kä ɣä. A ɣöö jiäkni kɔn i̱ ti bath. Cɛ kɔn i̱ ti tek dɔɔr ta̱a̱ thi̱n canɛ bath. Ku duŋ kän kɔn bath canɛ dee mɛ kän canɛ duɔl ba rɔ thiec. Cär kɔn ni kɛn i̱ kɔn te rɛy bä. Dho̱o̱l tɔɔt inan in la mi la cɔɔl rɛ what is the cow? What the cow? Gat in tɔɔt inan. Comedy inan cɛ lat panɛ jɛ mi kuɛ lɛ share kä kuɛ like tɛkɛ video ni ti thousand fi thousand comment. Ram inan ɛ jɛn pɛl kä rɔadɛ mɔ. Dhol duŋ ti inan ko tɛkɛ ti ɛ lat tin diaal kɔn lat ɛ kɛn jɔw inan liŋ yɛn nɛ. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Cikɛ ti tɔt. Ko tɛkɛ wäni ti cia liŋ. Ti ca lat. Wät kɛl kä ruaar ti diaal kɔn kulu lueek ɛn lɔw. Ram mi kän mi ciɛ kui̱ li̱eŋ ji̱ ram mɔ. Mi lat kɛ what the cow. Comedy nan dho̱ tɔ nan te kä Canada. Lueek ɛn lɔw ti diaal kɔn ɛn yɛn lat kɛn diaal kulu. Luɔc kɛ puɔ̱ny lɔw kɛn diaal lueek ɛn lɔw. Ko tɛkɛ riet yɔ kui̱ riet piny na juɔk a iwuɔ tɛk ko̱r kä lɔw bia miɛr nɛy. Ɛ lɔw wä bia mier nɛ cikɛ lɔw di kɔn la lɔw a iwuɔ kärɔ. Yɛn i̱ di diaal kɔn la liŋ yɛn ɛ kiɛ ji̱ ram nan te kui̱ kumɛ. Lɔw di kɔn jiö yɛn lɔw bia mier nɛ cikɛ lɔw di kɔn te ka iwuɔ kärɔ. Including lɔw di kɔn te ka ji̱ di kɔn kuan a la pɛy in te mɔ. Ti lar kɛ nɛ kɛ ji̱ a ji̱. Ɣöö yɛn bia mier nɛ ɣöö yɛn jiö yɛn a ciɛ muɔr kun kui̱ yɛn nɛ. Dhol ɛ tɔr nan dee lɔw diaal ti Lɔw ti kam thousand. Kä kɔn ti nan diɔk dee kɔn leny gat kɛl kä rɔadɛ. Ɣän ni yɛn kä mi na nɔŋ dee kam yɛ ciɛn lɔw bi kɛ kuɛ rɔɔdun guic kɛ ta̱a̱ nan te yɛn thi̱n. Guic rɔɔdun kä mi nan lät yɛn ɛ. Min lät yɛn ɛ cɛ rɔ liŋ. Min lät yɛn ɛ cuarɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn tin lueek kä yɛ tin lueek kä kɔn ɛ ɣöö gam lät yɛn ɛ mɛ yɛ lɔw gar thilɛ pay kä yɛ kä thilɛ pay kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ kä guic ala nɛy ti jiäk gar. Nɛy ti ciek kɛ tɔ̱rɔ cuɔn kɛ guic la nɛy ti jiɛk. Ɛn thil thukä ɛn kul tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal banɛ wä naŋ ala duun an kärɔ kɔlɔ. Ku ji̱ raan mi lo̱k wä luik ɛ jiök ji̱ nɔm lɛ di muɔc cä gɔaa kä bi wä ŋiany ram nan kui̱ lɛ lueek Jiö ji̱ wen ɛmɔ cu ji̱n mɛ lätdi mɔ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Kä bi wä gaa kɛ jɛ. Ɛn ɔmɔ däŋ ti yɛ guiy wee ji̱ ram ŋi̱i̱c mi nan lätdi. Kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä jiök kɔn rɔ̱dan i̱ gaa kɔn liɛŋnɛ rɔ jalnɛ kɛɛl lanɛ dunan kɛɛl banɛ mi nan i̱ go̱r kɔnɛ banɛ kul achieve ciɛ banɛ luäŋ. A kɔn i̱ yiëë tɛn i̱ la wam guɛt jɛ wäkɛ ni thilɛ mi ciɛ kɛ ŋa̱k. Ŋa̱k mɔ mi ci mɔ a ɣän kɛn Gatluak kɛ Cuɔl kɛ Nyakuɔth kɛ Nyayual kɛ Cuɔl mi ci mɔ a kɛn. Banɛ kɛ wä no̱o̱ŋ wi̱ni. Gabɛl jɛn bä kɛl wi̱i̱ diɔ̱k ɛ tɔ̱ thil ram mi bi ben mi bi jiök yɛn Nuääri liɛŋ a rɔɔdun thilɛ jɛ. Mi ɛn däk wi̱i̱ yɛt dämɛ nɛn yɛn ɛ ci la tiŋ kä a i̱ ɣöö cɛ kɔn mi mëë jiök Nuääri liɛŋ a rɔɔdun kɛ ciaanɛ kɛɛliw. No bɛ kɔn jiök liɛŋ a rɔ kɛ ɣöö tëër kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ma bɛ kɔn mi bɛ jɛ. Jɛ duɔ̱ɔ̱p nanɛ bɛ kɔn liŋ bɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ nɔmɔ. Näk yɛ rɔɔdun ɛmɛ go̱o̱ri yɛ kä rɔɔdun ɛ. Kɛ ɣöö kulɛ do̱r mi ci Kuoth ɛ cam muundɛ tɛɛkɛ ŋuɔ̱tkɛ tɛɛkɛ ciaaŋdɛ. Mi la liŋ a rɔɔdɛ. Ca ciaaŋdu ca dee bi lat ji̱ lat i̱diɛn. A biɛ liŋ a biɛ lat lät ciaaŋdu ba lat ji̱ ɣän. Biɛ lat dee ji̱n ba lat Gatkuɔth ba lat Gatluak ba lat ŋa. Ba nɛ kulɛ liŋ ɛn ciaaŋ ɛmɔ kä ji̱ nan bi kɔn kulɛ naŋ. A ɣän ti ciek ɛ ti̱ti̱ kä kɔn Lɔw. Cuɔnɛ luik nɛɛni tin kɔ̱kiɛn tin kɔn luik kä kɔn kɛ thuɔ̱k. Cuɔnɛ jɛ lo̱k a. Banɛ ku lɔ kac nhial kä social media, palä kɔ kɔ Lɔw, ɛn ɛ rɔɔdɛ näk kärɔ, lɛ yɛn näk yɛ rɔɔdun kärɔ. Ca yɛ dap mun lual ɛnan nɛy diaal kɛn diaal ɛ gaat yɛ kä. Mi lätdi mi jiääk ma ba i̱ kɛ i̱ kä dɛ muɔr bɛ i̱ jiök ca gɔaa. Mi jiök kɛ ji̱ ɣöö nɔmɔ lätdi mɔ jɛ gɔaa, kulɛ guic ni lɛ ŋu. Ɛŋu guic mɔ? Mi tɛk mi lo̱k thi̱n ma naan ma wer kä jɛ ram mɔ kä luik naan luik ji̱ mi tɛk mi guic mi cɛ lo̱k. Biɛ yɔt kä biɛ jiök ŋa̱k luik naan lo̱k la di biɛ la cɛ yɛ go̱o̱r. Kɔn mi lo̱k nɛ jɛ mɛn one, two, three, four. Ɣän mi la nɛn yɛ la ba social media ba bi ruac yɛn nɛ yɛn wä thi̱n yɛ la ti la liɛŋä ti kɔn lat kɛ ti diaal kɔn la social media liɛŋä kɛ. Kɔn la social media. Kä kua̱r ruac kɛ ni da̱ŋ di private. Ti yuat ŋä kä my WhatsApp, my account Facebook, Messenger. Ruac jɛ kɛ kɛ mɔ lɛ rɔɔdɛ mɔ rɛy lɔɔkä. Kä lat ran mi nan la puɔ nan dee rɔɔdɛ la. Mani ji̱n bä jɛn duɔ̱ɔ̱p guɛy ji̱ wä dɔ̱ŋ di yɛ lat kɛ jɛ. Lakin mi lueek kɛ kɔn Lɔw.